Tuni kin a dingin vaiphun sa hin khailut tai. Acha. Chu di he ong, chu di he. Vaiphun nasa mong mong e. Lai pi sum ta sum ta. Acha. Tun vai ho. Chapang ho. PLL Blue Cup League 2025, the flagship grassroots football program under AIFF, under 10 category a hi champion hin la u hin. Ha? Under 10 category. Under 10. Chi hi ahin la u hin. Among hi ka lopi pe pe di hi vin. Kin thupi ta chu ka nei u hin. Langa hi President Pu Yong. Mui hen hun jing a to jing in. Tua hi cook pa gave lhau te ong khat ve. Mess commander pu. Chef Yong iti diu ham. Okay. Lai me na ti tan ma ong hi. Mo thu hi lo hi. Sarkap na sei nom le ga sei tong o. Sei nom poi tuni chu. Chapang ho. Pass lo pe na ti. Last one lo pe na na yo. Jo phat le. Tuni MYC chate lolhing ho lopina. Ruben, alu chu lhom lou ding na. Nang hon ni. Neo ham. Thum la le ne. Ai hi. Kha cho cho ma cha tha lo do ne. Chapang ho bu chu bu hon kiu tin. Mi ko ho chu me ka tha pi leu ni lo. Ha? Chapang ho bu bu no pi leu chu me ka tha ding na. Thuma na camera na video chu kichi se ding na. Hola kei phone ki. Kei phone ki sen kit na. Khat na. Ayeng um lo, ayeng chu 50 man ham um lo. Tam val lo di, 50 man tam val chu. 30 man ham, 20 man ham lo jong lo hun. Tuni Youth Club lamkai ho chengin na katoh nau hi. Hichea hi alu hin Social and Cultural nu, Joint Secretary pa toh Education Secretary nu nasatah a. Ipi ham chu ko. Asu ahin, amin kaga hai mile. Pyaz at honin, chai alu ho sem ahitan. Tuni. Chai in neipi toh social nu. Au, President pan me aga chop pe. Ipi aga pai ha le. Tua tui aga sun diu ahitai, si tui ahung kan phat le vang chu. Sa jap jing di tai ong. Ane di ho ong hi vang pha mong mong sangin sangin ane diu dan hi. Chet nei pan to le na i te. Ni ti pha ngai lo la. Um man ham. Tun sa chu tabang hi kahin sodoh tauvin ahi. Tui tu dan dan chu. Kha, Youth Club chairman pa te na kom lo. Kang thet jing e, tui de dan dan chu. Chu ti. Tui sung lo hi tin kine le vang kine chai jou ve ta. Hoi. MYC kati le champion ti diu cho. One, two, three. MYC! Champion! MYC! Champion!